Arkadaşlar bir evin kalbi mutfaktır. Mutfağın kalbi ise ocaktır. Ama eski evlerde ocak sadece yemek pişen bir yer değil. Isıl kamuflajın zirvesidir. En kritik noktadır. Neden mi? Çünkü sürekli yanan ateşin yarattığı is ve duman o duvarda yapılan her türlü müdahaleyi doğal bir perde gibi örter. Yıllarca o eski bacaların içine fener tutmuş, araştırmış biri olarak size ocaklıkların yapısından bahsedeyim biraz. Bunlar genellikle duvarın içine yarım daire şeklinde tuğla veya taştan inşa edilen çok karmaşık yapılardır. Size basit gelebilir ama öyle değildir. Gerçek bir ustanın en büyük imtihanı o bacanın iyi çekmesini sağlamaktır arkadaşlar. Eğer usta bacayı yanlış yaparsa